يا ربنا انصر جهاد نهضة العلماء. ورحمة الله وبركاته. لا حول ولا قوة إلا بالله. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده، أما بعد. Alhamdulillah wa syukrillah, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana sampai malam hari ini senantiasa memberikan kita kesehatan serta kesempatan, sehingga tentunya kita dapat kembali bersama-sama melanjutkan takarrub kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu dengan senantiasa kita menyempatkan diri kita untuk mendengarkan seluruh petunjuk-petunjuk hukum Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mana seluruh petunjuk-petunjuk hukum yang disampaikan oleh Allah dan disampaikan oleh Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam merupakan mau'izatil hasanah, merupakan makanan rohani kepada kita selaku hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena mengingat lamun te gitaq leq dalem pribadinte masing-masing selaku seorang hamba, ite hampir lueqan ite merhatiang makanan jasmani ketimbang te merhatiang makanan rohaninte. Padahal siq gen bertanggung jawab di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setelah setiap hamba itu mati menghadap ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah rohaninte selaku seorang hamba. Hal ini ditegaskan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam Al-Quran, firman-Nya. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "يا أيها الناس, wahai sekalian umat manusia, قد جاءكم موعظة من ربكم, sungguh telah datang kepada kalian semua mau'izatun, yaitu pendidikan-pendidikan rohani, من ربكم, dari Tuhan kalian, وشفاء لما في الصدور." Mau'izatil hasanah itu adalah sebagai syifa. Apa makna syifa? Sebagai obat terhadap segala macam bentuk penyakit yang ada di dalam hati kita. Karena penyakit ate niki, Bapak Ibu sekalian, kadang-kadang manusia tidak pernah merasakan dan tidak menyadari bahwa atente sesungguhnya ya sakit sebenarnya. Ngumbe angkun atente sakit niki, jari buktina selalu ya sulit untuk ingat uleqna aning Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, apabila atente siq jari manusia sulit ingat aning Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu merupakan salah satu tanda alamat leq ite siq jari hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahwa kondisi atente pada saat itu ya sedang qalbul marid, ya sedang sakit. Kaniki perlu pentingna te pade korbanang waktute, sempatang dite pade ngaji dengerang keterangan petunjuk-petunjuk hukum Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ake segala macam bentuk penyakit-penyakit siq araq leq dalem atente niki ake ne sembuhang siq Allah, ake ne ilangang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, sengaq mun te gitaq ate siq sehat, siq sembuh dengan segala macam bentuk penyakit ate niki, ye gampang nerimaq bimbingan, ye mudah nerimaq tuntunan hidayah siq datengne langan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga Allah Subhanahu wa Ta'ala menyatakan di dalam firman-Nya, "وهدى ورحمة للمؤمنين." Nah, jari mau'izah, pendidikan-pendidikan, pelajaran siq bagus siq datengne langan Allah Subhanahu wa Ta'ala itu وهدى ورحمة, sebagai petunjuk, sebagai bimbingan yang datangnya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, ورحمة للمؤمنين, dan sebagai wujud bentuk kasih dan sayangnya Allah Subhanahu wa Ta'ala tentunya kepada hamba-hamba-Nya yang beriman. Kaniki, Ongkat satu pendidikan pelajaran siq datengna langan Allah Subhanahu wa Ta'ala leq ite siq jari umat Baginda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Tentuna harepante mudah-mudahan tetep icanin ite kesehatan siq Allah, icanin ite kesempatan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga setiap naraq majlis leq dalem majlis ilmu niki selalu tesempatang ite untuk hadir dengerang seluruh petunjuk-petunjuk hukum Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian salah satu di antara penyakit ate siq paling bahaya leq ite siq jari umat Rasulillah sallallahu alaihi wasallam adalah riaq siq araq leq dalem aten manusia niki. Nah, niki penyakit siq paling bahaya leq ite. Pengkat petunjukne leq dalem hadis Nabinte Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Inna akhwafa ma akhafu ala ummati." Sesungguhnya hal-hal yang paling aku khawatirkan, hal-hal yang paling aku takutkan akan menimpa mayoritas kebanyakan di antara umatku itu adalah asyirkul asghar, ialah syirik yang kecil. Nah, niki kekhawatiran Nabinte Muhammad sallallahu alaihi wasallam tipaq ite siq jari umat. Jari lamun araq kekhawatiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tipaq ite siq jari umat, tentune ite siq jari umat niki harus teteliti, harus tehati-hati leq dalem hidupte, terutama sekali leq dalem te siq beribadah uleqne aning Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndaq kali nenampaq leq dalem atente, leq dalem diriqte syirik asgar, syirik siq kodeq niki. Sengaq ie merupakan penyakit ate siq bahaya leq setiap pribadi umat manusia. Nah, jadi dengar penjelasan hadis niki, waqila, kemudian sebagian sahabat beketoan leq Nabinte Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Wa ma huwa ya Rasulullah?" Mare basante siq mbe no siq tearanin syirik siq kodeq niki ya Rasulullah? Niki ongkat sahabat langsung ngetoan Nabinte Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, terus Nabinte Muhammad sallallahu alaihi wasallam menjawab dengan sabdanya, "Ar-riya." Nah, jadi syirik asgar niki nang Nabinte Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki adalah riya. Riya niki leq dalem keterangan petunjuk para alim ulama, talabul maqam fi qalbin nas. Artine menuntut posisi, menuntut leq dalem kedudukan, leq dalem ate manusia. Ape kenangne seneng ie teajum siq manusia leq dalemne siq beramal, beribadah. Demen ie tesanjung siq manusia leq dalemne siq gaweq segale macem bentuk kebaikan siq araq leq dalem agame. Nah, niki riya niki, Bapak Ibu sekalian, ie termasuk syirik kodeq, syirik asgar, nongkat manik Nabinte Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaqulullahu subhanahu wa ta'ala yaumal qiyamati. Allah Subhanahu wa Ta'ala akan berfirman kepada hamba-hambanya yang pamer, yang selalu riya nanti pada hari kiamat, lil mura'in, kepada hamba-hamba yang riya. Iza jazal ibadi bi a'malihim. Di saat Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan imbalan balasan terhadap setiap amal ibadah yang dilakukan oleh hamba-hambanya. Izhabu ilal ladzina kuntum tura'un fanzuru hal tajiduna indakumul jaza. Ape maknane? Jari dengan siq girang riya, leq dalemne siq gaweq amal ibadah kutikane idup leq atas dunie, teusir siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Suruqne side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala nyedi laloq kan metayang ndiqne imbalan pahala leq manusia siq pegitanginne seluruh amal ibadahne kutikane beribadah uleqne aning Allah. Fanzuru hal tajiduna indakumul jaza. Nah, totoq mete balesan amal lamun side jenengan sang ne bau ngembeng ide balesan nongkat manik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kan niki perlu pentingne tebareng-bareng pade ngaji, merhatiang petunjuk-petunjuk siq araq leq dalem Al-Qur'an, kalam Allah Subhanahu wa Ta'ala, petunjuk-petunjuk siq araq leq dalem hadis sunnah Nabinte Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, jari mun mbe isiq ta, ake ndaq naraq syirik asgar, ake ta terhindar langan segala macam bentuk syirik asgar, di antaranya pamer riaq niki. Tentuna salah satu carana adalah teguruang ilmu tasawuf niki. Teguruang ilmu tasawuf niki. Sehingga ilmu tasawuf niki, Bapak Ibu sekalian, faedah manfaatna adalah untuk membersihkan suasana atinta leq saat ta si beribadah uleqna aning Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga maksud dan tujuan ta beribadah kepada Allah murni semata-mata lillahi ta'ala. Ndeq naraq embel-embelna untuk manusia. Nah, niki fungsi maksud tujuanna si taranin ilmu tasawuf niki. Nah, ya perlu penting teguruang ya. Sengaq syirik asgar niki penyakit batin, penyakit si araq leq dalam atin rohanin manusia. Nah, jadi apa tekadu mahamin ya, tekadu nyediq ya? Tentuna ilmu-ilmu si bicara bagian batin, ilmu si ngajar ita tentang bagian batin ta niki. Nah, ya perlu tebicara ake seluruh kesyirikan-kesyirikan si araq leq dalam agamanta menurut tuntunan Allah, di tuntunan Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki, ake nejauqang ita sida-sida Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apakat keteranganna leq dalam Al-Quran, manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa may yusyrik billah faqad harramallahu alaihil jannah." Barang siapa berbuat syirik kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, faqad harramallahu alaihil jannah, maka sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala mengharamkan baginya masuk surga. No, niki taoq beratna, ampun ajar ita si Nabinta melalui bimbingan-bimbingan para alim ulama ta dalam ilmu tasawuf niki, ake ta terhindar langan segala macam bentuk kesyirikan. Sengaq saran dengan syirik niki teharamang siq Allah Subhanahu wa Ta'ala gin tama tipaq dalam surganya Allah. Nah, karena teharamang tama surga siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa ma'wahun nar, wa ma lizzalimina min ansar. Sebagai tempat tinggalnya itu adalah neraka, dan tak seorang pun yang dapat mengeluarkan mereka dari siksa api neraka itu. Nah, niki penegasan Allah Subhanahu wa Ta'ala leq dalam Al-Quran. Ake ta hati-hati, ake ta teliti ita siq jari hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala leq dalam ta siq gawe ibadah uleqna tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, terus apabila ne bersih atinta langan syirik asgar, atur riya, ujub, segala macam niki, akan nampak di dalam hati seorang hamba itu sifat ikhlas di dalam beramal no. Apa makna ikhlas niki? At-taraqqi wat tanaqqi. Atau dalam keterangan kitab tasawuf niki, ayya'mala liwajhillah la tama'an fis sawab wa la haraban minal iqab. Apa maknana? Syarat dengan ikhlas beribadah uleqna aning Allah Subhanahu wa Ta'ala niki, ayya'mala liwajhillah, bahwasanya dia mengerjakan seluruh amal ibadah semata-mata karena Allah. La tama'an fis sawab wa la haraban minal iqab. Mereka di dalam beribadah itu bukan mengharapkan pahala. Mereka di dalam beribadah itu bukan karena takutnya kepada siksa no. Ini ya ikhlas si tinggi. Nongkatna Syekh Ibrahim Al-Bajuri leq dalam kitab Hasyiah Al-Bajuri ngono. Lamun ita keikhlasan te niki masih tenyebut dia doang. Ngenang ikhlas aku nyumbang sejuta, ikhlas aku beramal 100.000, masih sebut te ya. Sehingga taoq te diriq te ikhlas. Kamu te taoq diriq te ndeq nia ino. Ndeq nia ino. Sengaq masih araq wujud diri leq dalem te sing gawe segala macam bentuk amal ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, terus apabila nuah biasa ikhlas manusia dalam beramal niki, taek derajatne terus leq dalem makom sidik aranne hino. Lamun makom siddiq niki tiada lain yang dipandang, tiada lain yang dimaksudkan di dalam mereka mengerjakan amal ibadah itu hanyalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi target amalne sino akhirne mau berjumpa dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nino makom siddiq ino. Sing araq petunjukne leq dalam Al-Qur'an manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Allazina ahsanal husna wa ziyadatahu." Orang-orang yang benar-benar di dalam melaksanakan segala macam bentuk kebaikan, di samping mereka dimasukkan ke dalam surga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa ziyadatahu, mereka juga diberikan tambahan nikmat dari Allah. Apa itu tambahan nikmat? Mulaqu rabbihim. Mereka dapat berjumpa, menyaksikan, melihat zat Allah Subhanahu wa Ta'ala. No, ni makom ni atas wah niki, Bapak Ibu sekalian. Lagi sang ndeq ne bau sampe tipaq tono, ine keikhlasan ne bite kadu julukan. Ngumbe caranda, inget Neneq si nyuruq ite ngaji, inget Neneq si nyuruq ite ibadah, ha? Ie doang ingetang, terus Ie doang tetujuang, no. Cuma ie terus ngoreksi ie, meriksa ie, mbayar ie seluruh amal ibadah si te pade gawe dalam hidup te niki. Nah, ngono carante juluq, nggih. Mbe gambar ikhlas niki? Mere gambar botol isi berisi aiq si bersih, ndeqne campur gule, ndeqne campur teh, melulu aiq, no, ha? Jadi botol niki mere gambar atente, nggah-nggahne isin atente niki Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeqne terisi atente bermaksud untuk mencari pahala sehingga masuk surga. Ndeqne terisi atente bermaksud karena ite takut tame nerake, ndeqne ngeno. Semata-mata Allah, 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 no. Ino ye, ha? Akhirne becat mahamin ye, ndeq ke sekedar tenyebut ie doang. Sengaq keikhlasan niki si ngenteng. Araq ongkat petunjukne leq dalam hadis sunnah Nabinte Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa ongkat lapatne, "Kullun nas halaka illal alimun." Sekalian umat manusia gine bueq binase, gine bueq ilang, gine bueq mate, kecuali ilmune hino, no, no. Ilmune sino nang Nabinte Muhammad sallallahu alaihi wasallam, timaq nuah ninggal wa ta'ala, no. Ino alat tekadu nyuciang atente di samping ndaq ndeq guruang ilmu bagian kedalemne. Sengaq apa? Lamun wah bersih atente dalem te siq beribadah niki langan segala macem bentuk kotoran ate, gine megitangin ite siq Allah Ta'ala tujuan-tujuan daripada ibadah nu. Eh? Ake ndaq tengarang-ngarang gawe, ie kine. Pegitanginne side, beng ni temahamin ie naoq ie siq Allah Ta'ala tujuan-tujuan daripada ibadah site pade gawe dalam hidupte. Salah satu contone si paling penting, tujuan ibadah sembahyangte sino, beng ni temahamin ie siq Allah Ta'ala. Ndeq ke sekedar surge doang ke de pedas naoq ie. Sengaq ngene ongkat manik Allah ide agak ilaq ite ngitaq dirite, lamun te gawe ibadah sembahyang karne surge, mun te paham ongkat hadis qudsi niki, apa ongkat basane, "Laulal jannata wa na'imaha." Mere basante, "Eh, panjakku, andekan ndeq ku ulaq miaq surge bareng selapuq nikmatne, wa laulan nar wa azabaha, dit andekan dah ndeq ke ulaq miaq nerake bareng selapuq siksene, lam ta'buduni, ndeq dagin mele pade nyembah aku ke," no ke, ha? Mantaq ku miaq surge nerake, be pade mele bejungking nungkik nyembah aku, no kat manik Allah Ta'ala ite kano. Ilaq ite sebenarne as'aluka ridhaka wal jannah, no ide. Ha? Ne mun te gitaq ne firman Neneq ne. Oh, kenando kata-kata ulama lun. Ini firman Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam hadis qudsi, "Laulal jannata wa na'imaha," andekan ndeq ku ulaq miaq surge bareng selapuq nikmatne, "wa laulan nar wa azabaha," dit ndeq ku ulaq miaq nerake bareng selapuq siksane, "lam ta'buduni," apakah kalian tidak mau beribadah menyembahku? No. Kan ongkat manik Allah ngitaq ite. Nah, ini yang pun perlu mahamin ye tujuan-tujuan daripada ibadah. Si paling rendah Apa maksudne megitangin ite tujuan ibadah solat te siq Allah Taala niki siq paling rendah, akeq te termotivasi basan kanak sekolah, basan dide siq toaq akeq de geger, akeq de seneng pade ngaji, akeq de geger pade ngucapang due kalimat syahadat, akeq de geger pade gawe ibadah sembah noke. Kedengeran nengke ilmune, nggih, tujuan-tujuanne leq dalem kitab Fawaidul Hakikat wa Qawaidul Ma'rifat, kitab tasawuf pino, kide pedas no, ya. Fawaidul Hakikah, beberapa faedah di dalam ilmu hakikat. Wa Qawaidul Ma'rifat, kawaid-kawaid dasar orang-orang yang ma'rifat mengenal Allah, no. Mun nyebut hakikat, nyawande wah sasaranne gine bersiang, no. Mun nyebut makrifat, rahasiande wah ino. Kadang gine berdua dengan Allah, tono no. Ke hebatne ulama no. Susunang nite kitab niki pengalaman rohanine ino. Ngene idapku aku leq bagian tasawuf no. Ngene engkun ibadah solatku, ngene engkun puasangku, nah pengalaman rohani susunne terus jari ibarat. Ye ngumbe pun susun ya, ye ngangen ite, akeq tebung ngeno, angkun rohaninte, nikmatte si pade ngaji sembah no. Kalian lamun de kangen ite ne jauq be mate ilmune coba ke. Ndak masalah, kena sangkut pautne bareng ite. Dakui ngangen ite niki ngeno. No. Apa angkat nemu ni? Si pertama niki, Bapak Ibu sekalian, gitaq nerangan konsep Al-Quran manik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa angkat manik Allah, "Innas salata, aqimis salat, innas salata tanha anil fahsya'i wal munkar, wa lizikrullahi akbar, wallahu ya'lamu ma tasnaun." Apa maknanya? Wa aqimis salat, dan dirikanlah salat no. Ne langan memahamin ya, ngaji ya secara mendalam si ulama yang memang ahli leq dalem ilmu Al-Quran niki. Inna salata, karena sesungguhnya ibadah sembahyang itu tanha anil fahsya'i wal munkar. Lamun tepat, lamun kena isiten diriang ya, sembahyang no sendiri nyegat ite, mbalaq ite gawe perbuatan keji kance perbuatan mungkar no. Kampuk cek ya Quran ini, mbe kurang beres ini, Quran ini ke kurang beres atau ite kurang beres no? Apa kenangku? Lueq dengan rajin berjemaah gawe sembahyang, ndeq nebu lepas, ndeq nebu bebas langan perbuatan keji dan mungkar. Beruq ne jeraq berjemaah sembahyang subuh, bareh ceramah batur celaqne no. Ke coba pedasang ke no? Kepe ndeq ne beres sino no. Coba cek ke. Beruq ne jeraq berjemaah, sandal batur jauqne, batur kerantiqne, batur celaqne, ke no? Kan jauq mbe jari ya, berarti side ini mun tegitang angkat Al-Quran. Ini jadi ukuran kabulne ibadah solat ini. Ndaq sekedar ne sah, ne kabul. Lamun sekedar ne sah, ndaq gawe ne si kemaranang ya. No, ne kabul. Apa kenangku kabul? Langsung terima ne penghambaan ibadah te si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga dua model sembahyang te ibadah te sino. Araq sembahyang sah tetapi belum tentu kabul. Araq sembahyang ne sah serta kabul. No, ha? Lamun nengenang sah, cukupang de syaratne bareng rukunne, serta berwudu ide gawe ye, ye sah aranne wah ino. Terus kabul bagaimana? Belum tentu. Karena belum tentu, cek atene si nyembah. Timane cukup rukun, timane cukup syarat si gawene kutikane nyembah, mbe andang atene waktune nyembah. Ini dengan meken atene, ini dengan ngeder atene, ini dengan susah atene mikirang kreditan nyembah nah nongka. Ini lebih dia. Sengaq pengajian tasawuf ini ngeno. Yang pun di nalek kitab fikih no. Nah ino ya, ni bab dasangka. Ini ya jarang merhatiang ya ini. Rata-rata guru ni mbak ite akhirnya sah lonto. Dan wah mbak ite ngumbe sembahyang te puasan te akhirnya kabul ke no. Bab dasang ni kan ni. Nah, ino ye toq berat, nempoq teperlu bareng-bareng merhatiang niki. Syarat nempoq nekabul ibadah teniki aran empat lagi kitab tasawuf no. Si pertama, ikhlasun niat, nebersih aten te beribadah ke. Mbe kenangne ikhlasun niat? Kutika tegin beribadah, ito gawe ibadah no. No kenangne ikhlasun niat. Si mbutang no ito, si rukuk no iye, si no ke. Mun masih ndeq ikhlas arane ino. Ndeq demen bersih ke no. No, ndeq, ino syarat si pertama. Si kedua syaratne hudurul qalbi ma'allahi ta'ala. Nah, tetep nyentral aten te kutika te beribadah, neneq doang andangne to no. Nah, nandang si lain no ke. Berat doang ide ini. No ndeq. Apalagi de beruq-beruq denger ye, begaq sulit de mikirang ye. Apa ngedemu ni? Aduh, pengajian daraq toq tekena ini jenane keno. Wah, ku sembahyang munah ni jenane keno, ha? Keno angkune ke. Seolah-olah ne di, nah. Padahal gine miaq ye bagus, ya Allah Ta'ala no. Lain sine mahaminye, ndaq toq tekena si ilmu ni jenane. Ne denger ku salaq, ne denger ku pelilot bang kunta no. Barangnya salaq tujuan te ngaji mende kena. Tujuan te ngaji mende tesalaq, akhirne pedas dosante no. Ha? Tesalaq, tempo dosa-dosante, tempo kekurangante, langsung site menghamba terus, "Astagfirullahalazim." Mun de mende kena, sombong de jadi manusia, wah. Aduh, timaq ndeq kulaq ngaji, wah, taoq ku wah ilmu ini kah. Timaq ndeq ku berjemaah, aku cekap berjemaah diriku kano. Sombong de wah no, anu. Ka, lueq dengan salaq tujuan ngaji kena-kena. Akhir tesalaq no tujuan te ngaji, ha. Balik-balik ye ngeno deh. Ke, ngeno. Apa kenangne? Akhir te molah mantu salaq diriq te. Nabin te, leq dalem hadis sahih, apa basane? "Tuba liman saghalahu an uyubi nafsihi min uyubin nas." Aget umatku sing gitaq dine salaq, ketimbang neng gitaq salaq baturne no. Aget nang Nabinte Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke panto diriq te bekah ngeno, eh? No, sengaq neneq nyuruh ite ndah, "Balil insan ala nafsihi basira." Bahkan bagi setiap pribadi manusia wajib ne panto diriqne, wajib ne gitaq diriqne. No. Sengaq diriq te gen tanggung jawab masing-masing di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki syarat kabul si kedua. Hudurul qalbi ma'allahi ta'ala. Aten te kutika te beribadah, neneq doang isine. Ngumbe kune, Allah, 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 no. Ke ngurukang care ndah, ngurukang ini berisi to no. Ye gombas aten ni. Ye pade ingsang sembahyang, ye pade menghayal nyembah, sengaq ndeq berisi ke. Ndeq tekelebet begawean dalem mun ndeq berisi. Coba bena terong Aceh ka, mun ndeq berisi, mun ndeq beraji ke, apa ngedemu ni? Ngal jagung ke mun ndeq keritan dia beraji apa ndeq ka? Lelah tetaoq ngeni. No. Ndeq tekelebet nang ni ibadah no. Nah, berisi, akhir tekelebet pade beribadah uleqne aneng Allah no. Terus si ketelu niki khudu ke, kede pedas no ye. Apa makne khudu? Aten de ngolo, i awak de ngolo. Lembe te ngolo awak de, leq afal Allah. Ndaq nengolo leq diriq de, nengolo leq diriq ne. Ke. No kenangne khudu leq ilmu tasawuf no. Koloq awak de leq awak neneq. Koloq aten de leq aten neneq. Ke no. Pusi de mahaminye ke ini. Ih, bedoe ate pun neneq ini ni. Ya. Dengan bis ekstrim, neneq bedoe ime ke. Neneq pundak 5 meter belo ke coba ke. Turunangne neneq ningkes keriang tipaq dalem nerake neneq ke. Oh, dengan si hebat lalu ilmu nang nongkat nang menika no, eh? No, ndeq. Ite ndeq tebeni, pedas ite. Tetep teberpedoman, "Laisa kamislihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa samiul basir." Zat neneq te, sifat neneq te, asma neneq te, afal neneq te, ndaraq kancane pade. Dengan segala sesuatu, baik si araq leq langit ataupun si araq leq bumi. Ke no, apik cara, eh? Ke no ya. Ini kena khudu no. Ye de pedas no, ye. Arti khudu no ngolo anggota no. Lembe to ngolo leq apal Allah. Mun ndeq nerukuang, insyaallah ndeq mele ruku, talon nembutang ndeq sule sembahyang, wah, kano. Mun ndeq sujudang, ndeq mele sujud, kano. Ha? No, no, engkune no. Ka, mun ndeq nengeno, ndeq ne gini ni kabul-kabul sembahyang dah. Lah, lah indi dah sembahyang besang-besang umur. Ke, enti be dengan nyembahyangin ide badekan. Ngono, ha? Ngono ndeq. Ka, ini gawe ente ngaji dengeran keterangan ilmu nenda. Ke mudah-mudahan sene nebeng ite mahamin siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kembali, ake tegeger nyembah Allah Ta'ala niki taoq tujuanne, paedahne sembahyang site pade ga? Beda ye tujuan paedah rukun no lain-lain ino. Ni sembahyang no jamak secara utuh ini tujuanne. Apa tujuan sembahyang si pertama niki? Menzahirkan kenyataan iman, Islam, tauhid, makrifat leq Allah Subhanahu. Nah, sembahyang ino ye nempoang bahwa ite sino ite beriman, bahwa ite sino ite jadi dengan Islam, bahwa ite sino ite bertauhid, bahwa ite sino ite taoq te neneq site sembah. Payu Allahu Akbar. Tujuanne, faedahne dengan sembahyang nike tempuang diri te leq hadepan Allah Subhanahu wa Ta'ala bahwa te sebagai orang beriman, Islam, tauhid, dit no. Terus menah bau tempo tenempuang diri te bahwa ite beriman, ite Islam, ite tauhid, ite makrifat, tempo terus ye iman sino apa? No, penggitaq mate no. Ha? Apa kenangne? Apa pun yang nampak di atas alam semesta sini ndaq saduq ya. Enggak-enggakne de saduq penggitaqde wujudullah. No. Ha? Ke ndaq saduq ya alam ini. Ndeq ye botol ini, ndeq ye manuk ini, ndeq ye bebek ini, mene gitaq bebek. Ha? Allah, Allah, no. Mene gitaq bebek, ndeq ye bebek ini, neneq, no. Ingkarin ye hino. Ke ndaq saduq penggitaqde hino. Apapun de gitaq di atas alam semesta. Ke ngumbe ekonomi Islam. Sadu kidene. No. Ke mun de sadu bilin pedem. Ke no. Ino ye ndeq. Ingkarin ye. No kenangku tengaji sampai kafir. Apa makna kafir? Ingkarin ndaq sadu ye alam ini. Sengaq nungku-nungkulang. Kanjeng nongkat manik Allah, "Wa mal hayatud dunya illa mata'ul gurur." Mule enggak-enggak potongan idupme dunie ne, mule enggak-enggak potonganne dunie sine mataq bareng gurur. Apa makna mataq? Maiang perasaq. Coba lu nyaraq kepeng deke, anget perasaq de. Berisi kemberas de, seneng perasaq de. Coba nilang, terganggu perasaq de, mataq nu. Gurur, nungkul-nungkulang ke no, eh? Nungkul-nungkulang. Mbe bukti nungkul-nungkulang? Nyelekaq jutaan kepeng tindo ite, kenante de bueq isiq te pete mate, juluan ite mate lekaq no. Ke. Lueq bangket tanaq montor dokar te, ke no, eh? Tiba-tiba mate ite, sai mesualang ye bagi waris. Anak de gin bejaguran, miaq-miaq diqne terus maranang ide berwasiat. Bapak berwasiat, aku bangket ente kebon. Air salam jemes bejaguran ke no, eh? No. Nah, ini ye ke no. Nongkat manik Allah. Ye pengeno basan Nabi ente, Bapak Ibu sekalian, ad-dunya kal hayat. Dunie sine percis mare gambar ular. Kalilun bi lamsiha, mun enti bongkorne alus, wa tasukku bi sammiha, daku gigitne dah no. Makin de ngerekeng kepeng no maiq, daku gigitne ita. Ngumbe kenu gigit ita, atente cengkramne, ndeq tiniq nginget neneq. Awakte cengkramne, ndeq tiniq sempat ngaji ibadah terus no. Sok naraq guru bicara amal, palang lemaq ngantok ngadok diq terus kenu. Kalau sulul ngenong kune ngaji, mereng watil, sok nemulai Nabi bicara bab amal, ngone nepedem terus ngadok diq kenu anu, ha. Jemaq dateng sahabat, Kanjeng Rasulullah, ya, piran malam kejaq hadir ngaji. Lah, ku pedem ndeq ku taoq coba kenu. La ilaha illallah kenu. Nah, ini jaga-jaga kenu. Wah, jelas Qur'anne berhadisne kah karang temahamin ye. Sebenarne si pas mun tegitaq ida manik Nabi ente si sampeangne si Sidina Umar ino. Apa angkat nemuni? Kun fid dunya ka'annaka gharib. Dunia sine jambatan tete. Gin tekadu nyebrang tipaq alam ahe no. Piaq duniante jari alat, dendeq piaq jari tujuan. Ngeno. Jari alat te mete keselamatan, jari alat te mete keredaan Allah, jari alat te kita me surga. No. Beni situ nyeret kepeng te terus. Ni papah beli tembako je, nok dalem tos lik sugul ya. Papah beramal je, teguq linten kemboh kaq nuka. Ngeno, kadang-kadang ite jadi manusia ini. No, ngetang deh. No basan Nabi ente Muhammad, "Kun fid dunya ka'annaka gharib au abiru sabil." Taoq dida idup latas dunia sine meregambar dengan merantau ka. Mun te merantau gite ngumbe, ginte nyepang bekal, ginte uleq malik, kite seneng uleq. Coba gitaq beka, ide tipaq Jakarta mekuli, tipaq Bali, tipaq Malaysia, no, eh? Lamun lueq persiapan bekal de, bejulu ide ngirim, piang aku balik, cetang aku, lah seneng te menyanyi-nyanyi uleq terus. No, eh? Nengke merantau taoqne digine uleq ndaraq bekal persiapanne, kan bodoh perantau meneng-meneng kune. Nengeno manusia. Taoqne dine merantau latas dunia, gine uleq tipaq Bali si kekel, ndeqne pacu ngaji, ndeqne bani beramal, ndeqne bani beribadah, kan bodoh perantau arane no. Ine perantau bodoh arane no ke no, eh? No basan Nabi ente. Luar biasa tamsilne Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akeq tepecat paham doang kenangne ruen Nabi ente Muhammad kan. Seblok-blok te ini menteri kita kalau hadisne paham doang wah ita. Au abiru sabil, apa abiru sabil? Ite nyodok liwat. Saran te nyodok ndeq tengepiang, ndeq tengolo. Ginte lewat terus ino keno, ha? Hadis Sidin Umar, nyampeang ya. Manik Nabi ente Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kehia niki kenyataan iman secara nyata, secara zahir, penggitaq due mate. Apa makna iman? Sedu. Apa si gitaqne si due matante niki? Ndak sadu, ya. Mbe tesadu? Wujudullah. La maujuda illa kano, eh. No kenangne. Ikan nengeno bewujudne mukayyid. Apa makna mukayyid? Ye nyodok-nyodok semendaq alam semerta barang selapuq isine wujudne ne. Asalne hakikat alamne apa? Zulmah. Daman julu. Ndak tipaq Allah jejauh Allah ino, ha? Hakikat alam sine zulmah. Apa zulmah? Kosong. Ndak potonganne. Ne contoh no, kan? HP ini sebenarnya ndaraq potonganne. Ampoq ndaraq potonganne, piangne potongan sinan simiaqne, payu gitaq de ya. Sebenarnya ndaraq. Kan alam ini bas selapuq isine ngeno. Ndaraq wujudne sebenarnya. Ampun penggitan alam semesta barang selapuq isine, piangne potongan, piangne wujud si Allah. Yang peingkari ndak sadu penggitaq de ini. Tipu-tipu ni dalaun si penggitaq ini ngeno kan. No. Enggak ne de sadu penggitaq de sini wujudullah. Yang pun kullu syai'in halikun illa wajhullah. Atau fa aina ma tuwallu fasamma wajhul kano. Bibir kadu manto ino. Nah, ino ya nyatane iman leq pandangan matano ka. Nyatane Islam leq due imano taoqne nyate kano, eh. Lamun dengan tetu Islam, ndaraq iri hati dan dengki. Begitaq iman de kano. Si kiri berjam, si kanan ndeq nulaq. Bagus, ruene kano. Bahkan lamun si duaqne tasangan jam, no, ne gitaq ide dengan kan? Ke miring sarap no, ini justru ngene kano. Ke, Ndaq kan ngenang Haji Sira, akeq nadil, sengaq si kanan lah yang ngeder, si kiri bagian kebersihan, si duaqne be kutasangan jam ka. Ampun sul tipaq masjid no, kakak dan ngerel Haji Sira kano. Stres Haji Sira, wah, dengan kita ada kano, ha? No. Ya, pengono bahasa Nabi ente, kenyataan Islam ino, due imano, kun kal yadain, wala takun kal uzunain. Piaq diqde pade umatku meregambar due imande, dendeq de merangkun due telingande, no. Sengaq due telinga ndeq ne paut jamaq lamun setueq tetasangang keriun atau tindak dengan nine eno. Ndeq semel endah sugu luar, harus si duaqne doang ampoqne paut kang eno. Beda kance ime jenane. Lamun ime ndeq ne cocok duaq-duaq tasangang arloji, harus setueq ampoqne paut no. Jadi ndaq taon ate aman no, no. Dang eno Islam no. Nyatane Islam due ike no. Kance tujuan sembahyang menampakkan kenyataan iman, Islam, tauhid, makrifat. Lamun secare pekih, ampoq tesembahyang, aku beriman leq side, aku Islam dah ne, aku bertauhid, aku makrifat, taoqku side no. Pekih ina. Ke, ha? Nah, ini tarekat. Nah, ini iman sino mete no. Ape sigi taq si mete? Ndaq sadu ye, ye nungkulang wujudne. Enggaq ne tesadu pengitaq mete wujudullah. Sengaq wujud neneq wujud mutlak kance wujud hakiki. No, due angkat nemu ni. Ape kenangne wujud mutlak? Tetu araqne. Ape kenangne wujud hakiki? Ndeq nagin sede, ndeq nyinggaq-nyinggaq, dateng seraq-eraq nagin araq nol neneq kenu. Ite sine ndeq tetu araq te sine, dit nyinggaq-nyinggaq araq te sine kenu. Jelas side wujud mukayyid aranne nyinggaq-nyinggaq sementare mate. Keno. Ke jelas side ke? Akhir taoq kenangne, ndeq sembahyang doang tegaq besang-besang umur. Manggelan ite sembahyang masih lidah. Lelah ite ngantok ite dah tetaoq tujuanne. Akeq tegeger gawe. Ye ngono. Akhirne tempo paedah manfaat keno ndeq. Nah, si pertame ino. Si kedue, tujuan sembahyang niki akeq tetetep memuji Allah dengan puji syariat, puji tarekat, puji hakikat, puji makrifat. No, ke mence-mence no. Lamun puji syariat, alhamdulillah. No, puji syariat no. Kadang-kadang puji syariat, rata-rata manusia menemu nikmat ngenongkat todokne. Nejeraq mangan, ai, alhamdulillah. No. Nejeraq ngupi, alhamdulillah. Kah, no. Ye pernah puji syariat. Rata-rata manusia mun besur tianne ngeno angkat todok no, ke no. No kenangne puji syariat ke de pahamin ye ne. Kenyataanne dengan terus tame tipaq puji tarekatne, hakikat terus makrifat, ndeq kanggo ndeqne memuji. Sengaq ngeno angkat manik Nabi nte ngajar Siti Aisyah Ummul Mukminin radhiyallahu anha. Ape angkat nemuni, "La uhsi sanaan alaika kama asnaita ala anfusika ya Rabb." No. Ape maknane? Neneqku, Nabi nte Muhammad, "La uhsi sanaan alaika," ndeq ku bosan-bosan gin muji side. "Kama asnaita ala anfusika," maraq angkunde si tetep muji diriqde. No. Bilang jelo najum diqne neneq ino, ka? No, ka. Neneq ngajum diqne aranne puji kadim bagi kadim. Ite ngajum neneq te aranne puji hadis bagi keno. Kan mencaranne. Neneq ngajum diqne puji kadim bagi kadim. Ye si kadim ngajum zatne. Innani anallah. Sesungguhne zatku sine bernama Allah. Nenggi taq diqne no. Ite si baru ngajum neneq puji hadis bagi kadim. Ape ngete? Alhamdulillah. Ku ngajum side ya Allah. No, ha? Beang de ku mangan. Ku ngajum side ya Allah. Beang de ku sehat no. Ite si baru ngajum ne. Ke ingetang gati ya gino. Syariatne bejulu. Kede molah ngamalang ya. Deh. Lamun tarekat hakikat makrifat adeng-adengan bejulu kecil. Ngono deh. Aune berisi tangkaqne jelo. Nah, bersih berisi tangkaqne, baru ampoq isine terus. Ngeno, he? Ke, nah, ino ye. Paedahne sembahyang de hino. Akeq tetetep memuji Allah. Sengaq ite asal puji dengan ine. Nur Nabi nte Muhammad melingkar dengan ie tetep memuji Allah Subhanahu ke. Yang pernah muncul nur sakseni kance nur gairo sakseni aranne hino. Nur sakseni boleh dinyatakan dan boleh ditentukan. Nur gairo sakseni tidak boleh dinyatakan, tidak boleh ditentukan. Ke dengan si ngaji tasawuf lo nino. Dengan si ngaji ilmu tasawuf ke, insyaallah ngeno. Nah, ino ye dengan Asal puji dengan ini, sembahyang pun juga memuka. No, bacande Petihah no kan muji Allah Taala to no. Ke kita pedas, bacande tasbih muji Allah, bacande tasbih sujud muji-muji Allah. Dan ku ingat, Allah Taala ndeq butuh pujian. Ampun tepuji Allah Taala, hakikatne kembali tipaq diri ke. Mun tengajum neneq, tengajum diq te, ino. Penande ke, ikan ngenongkatku, be awak te niki kan apal Allah. Aten te niki asma Allah. Mun tengajum ie, tengajum diriq te, no. Kepedas, angka mun tenyelaq dengan, ite nyelaq neneq, ke no. Nah, ino ye, kapik-kapik carane, kake de pahamin ye kine, no. Maiq sidap de sembahyang jemaq, ndeq de mele seninggalang sembahyang duha no. Ndeq apalagi sunat qabliyah ba'diyah de bani ninggalang ye, no. Cuman ndeq teman toq tujuan target nine, ampun temele-mele gawe ye, ke no. Coba kan, dengan si paham tujuan nemeken, netoq ujan panas. Ndeq ne berjemaah leq masjid no ndah, leq peken no tipaq no tiban subuh. No, sengaq taoq ne tujuanne, pekepeng, pedas kan no. No, ngono ye. No, ngono ibadahne masih dah. Ndeq, no, ndeq. Lain sentralne siq atene. Sok ne beruq terahim doang langsung konek atene peken ni sentral no. Daraq andang masjid no atene ke no. Dengan si kelangsotan gile kepeng no ye jah. Anu, no. Daraq so dengan die gile kepeng, tedes bereger ne kepeng no gangguan ite. Dakum ne kelangsotan laloq lailan ndaq kene ngeno. Nyalaq akhirat telun. Ye pengenongkatne Abu Nuwas ino. Ila khilas tulil firdausi ahla. Neneq kaji, mun de longgarang dunie kepeng pirak rezeki tipaqku, ndeq ku semel. No. Wala aqwa alan naril jahimi. Laguq lamun de beng aku susah-susah doang, ndeq ku sanggup. No. Ha, no ke. Ha? No longgar laloq kepeng pirak, ndeq tesemel, sengaq die sesuai barang sembahyang te. Ne lueq kepeng te sama serekaat sembahyang te sejelo pas ye ino. Ini perdu-perdu, ini nyalah-nyalah kan, anu kan. Nah, ino ye, angkune Abu Nawas. Aku ja ndeq kuar tiang ye surge bepet ndeq, ha? Mbe jani ye ino jenane, no. Ndeq, memang lamun artine ino ye, ila khilas tulil firdausi ahla. Mun de tamangku tipaq dalem surge ndeq ku semel, surge ndeq bagus. Wala aqwa alan naril jahimi. Mun de tamangku tipaq nerake ndeq ku bani, ndeq ku sanggup, ye panas. No. Fahabli taubatan waghfir zunubi, fa innaka ghafiruz zambil azimi. Ku ngendeng ampun leq side, ya Allah, sengaq side si Maha Pengampun, no. Ke pedas naoq ye. Nah, dunie ni, ila khilas tulil firdausi ahla. Mun de longgar laloq ngembeng aku rezekinde kepeng pirakde, ndeq ku semel, ya Allah. Sengaq sembahyangku nyalah-nyalah, zikirku nyalah-nyalah, no. Wala aqwa alan naril jahimi. Lagi lamun de beng aku susah, miskin, ndeq ku sanggup, ya Allah. Ulaan aku ngaji. Sengaq ngaji berongkos kanak-kanak ite nak kan, no, kan. Nah, ino ye, kah semiq-miqne. Ye, potong endel Allah, wajburni. Ne cukupang segale hajatte siq Allah, dendeq laloq tesugih, laguq sok tecukup. No, ini si mahal ida. Sengaq setiap dengan cukup, pasti sugih. Setiap dengan sugih, belum tentu ne cukup. No. Pedas Abdul Hayy, ke indah, wajburni no ka. Amalang ye ke, insyaallah. No, ndeq. Nah, si terakhir, kire pedas no ye. Tujuan ibadah sembahyang te niki jari bukti cinta kasih te selaku seorang hamba kepada Allah Subhanahu, no. Jari bukti bahwe ite demen leq neneq te. Dan neneq doang demenang ite, ite pun juga tedemen leq neneq ke, no. Kire pedas no ye. Mun araq cinte base sekolahne, basen ite demen, ite kelebet andang neneq te, ite kelebet tipaq neneq ke, no, kire pedas no ye. Mbe buktine, mun de demen ngaji, demen zikir, demen sembahyang, ite cinte leq neneq wah ino. Ino ye, mule sipat dengan beriman. Ngeno angkat manik Allah dalam Al-Quran, "Walladzina amanu asyaddu hubban lillah." Orang-orang yang benar-benar beriman itu cintanya begitu besar hanya kepada Allah. Ke luar biasa si ngangen neneq. Nah, no dengan si beriman, sehingga dia pedam kalau meno Ngangen neneq neluntuq, kagene pedas no, ye no. Piran ku mate, ya Allah, ku gelis betempur kance side, lelah ku ngangen ide, keno. Siang dan malam ngenongkat dengan tuan neneq. Ke, lamun ite ndeq, piran benar, ku gelis nyuntik. La ilaha illallah, kan ini ndeq beda ya ini. Takut no mate ke no. Dengan syarat luapan cintane aning Allah. Ndeq ngendeng mate, ngetoanang mate, beda beketoan bareng ngendeng. Mengendeng ndeq kanggo haram, ndak boleh. Ha, no, ha. Ndak boleh. Kagene pedas no, ye ngetoanang. Piran ku mate, ya Allah, lelah ku ngangen side, ku gelis bedait bareng side no. Mere gambar de, sileq lalo epen balen de merantau leq Malaysia 10 taun. Piran ke nuleq kakaq ke, cek doang uleq, cok ndeq no anu, keno gambaran ke. Das side, no, jasan ni, nganggo je sere paham ruan ini. Nyetek ku berneng no, ke bajang no, bapakku je sere ne, no. Ke, insyaallah. Nah, kenolah gambaran-gambaranne. Maksudku apa? Di mana gembura-gembura, mere gambar dan sing gawe haji, besagul-sagulan, daku ibadah, ha? Bagi tak ke, ndaraq serius, ta mun tesai, pakaian tepun bejegor-jegor, mun tetawaf, ndak ida, ndaraq serius, ta leq padang Arafah apa, bejorak-jorak luntuk, daku asli ibadah. Nah, ngeno masih ngaji ne kan. Alu tebejorak-jorak daku iba. No, ini pesagulan agama randah ini. Ke, insyaallah dah. Illa fi maqamit ta'lim. Te waktu ente pada belajar ke ya wah. Sengaq ngene dah. Mun ndeq lueq carangku, teknisku, mun ndeq lueq siku gambarang side, sang begaq sulit de mahamin ya. Aranja tasawuf niki lueqan basa nazir. Si kenangne basa nazir, basa tingkat tinggi, muskil, sulit. Ya sulit basane hino ka. Ya buat perlu ngadu gambar doang no, ngadu contoh ka no. Akhir tebecat mahamin ya. Terus mun te ngaji tasawuf, ndeq ne mele lamun ndeq teseneng. Ha? Coba be susah ngaji ka sekat ne nyambung. Anu, teseneng ngaji je, becat indeke, langsung meresap terus ya keno, ha? No. Nah, ino ya kajian tasawuf no mula ngeno model-model no wah ka ngeno, ha? Yang pok Syekh Hasan Sazali dengan gila gurune. Dan gila tetu gurune, kenante ken anu. Ndeq, no, ndeq dengan nonyak gurune Syekh Hasan Sazali ino. No, kene pedas no, ya. No, gila dalam tarikh ne, tono beguru dengan si gila, si dekil-dekil, si kudul-kudul ke, no, tono beguru. Sengaq lamun dengan gila sino, ya bulat tauhidne wah ino. Ha? Wah bebas pulsa ya. Sembahyang kanggo ndeqne sembahyang, wah, puasa kanggo ndeqne puasa. Arane dengan gila dengan ida. Iya, ke kenapa tajrid? Wah, makom tajrid sama Sukriya ngono. Ke nda, ya wah ino kang no. Ke insyaallah no. Mun masih dia demen gila, masih tetap kena hitap ya. Masih tetap no wajib sembahyang, tetap wajib ngaji no. Berarti lamun dah gila, ya tingkat tinggi ilmu no wah ino. Sengaq apa? Kanggo jeraq sembahyang. Kanggo ndeq puasa apa ino? Kanu. Menyedan gila soal kan? Kira sembahyang wah kanu, kena pedas no ya kan? Ya gurune Syekh Hasan Sazali kanu ndeq. Kalau mun ite sang ndeq nebu ngeno, besi onyak-onyak, tata beguru kan? Ndeq. Si onyak-onyak tata beguru kan ngeno, kena pedas no ya. Aranja nuranin te dengan ndeq demen nyambung tipe itu kan, ngeno ndeq. Araq dindingne masih kan insyaallah. Ndeq ngerti so basangku, ndeq sedu so angkatku sine no, ha. Parane suku miaq-miaq laun ngeno, ha. Kanggo so, kanggo, artinya kapasitas akal te, ndeq demen sampai itu, kanggo ndeq sedu, no, ha. Araq dengan bercerita, lah sahabat de gitaqku, monggo gunung, kanggo ndeq sedu, syariat, no. Sehingga kapasitas akal ndeq demen keto. Lamun rohani keto, sedu ite, sengaq mun neneq mele, merekapas no gunung sine miaq ya no. Ke pedas side no. Kan beda kan? Rohani bareng akal beda ya. Oh, sedu aku ke no, ha. Mun mele neneq, timaq nang ni beleq gunung ni, nepiaq ya merekapas bediang, so ya ngeno, ha. Neneq maha ke. Aku secara zahir, tesedu ke, monggo gabah doang sekarung de busiq ne. No. Secara ke. Nah, ngeno lah ya gambaranne, ongkat-ongkat keterangan bahasa nazir si araq leq dalam kitab tasawuf niki. Ke insyaallah bertahap deh, bertahap dah no. Te bareng-bareng mahamin ya no. Tiang suaten terus. Mudah dengarang ilmune araq senyele liaten telun. Meluap lun ya ino, ha, meluap ya ino, ha. Ino kenangne de kitab tasawuf niki Syi'aul Basirah, luapan perasaan. Keno, ha. Mun araq luapan perasaan no, rindu ide ilmu no. Rindu jeli minta dengarang ya, ada minta ngaji doang no, ha. No. Luapan perasaan no, no, guna ke takut ite, ibuk ite ninggalang ya kan. No, ya syi'a wah arane no. Syi'aul basirah, meluap wah perasaan di dalam diri ke. Mudah-mudahan so kendah ino ya jadi alamat-alamat ne mun de mele naoq ite menyambung ilmune leq dalem angen de ke kanggo sedang usul ke Isa apa na Abdul Hayy. Si kode ino ke jadi ngumbe sikapi ne masalah live ne de ketekena coba ria atau ngumbe. Intine ate yakno tatur. Ate yakno tejaga, kande ndaq ne bermaksud kepada selain Allah, no. Ndaq temaksud pamer-pamer hino ke pedas, no. Iya, sebenarnya kurang bagus ini. Lep-lep ini kurang bagus sebenarnya. Ke ngeno. Sehingga apa? Ajumne uying si dengan hebat uying no, no ke. Terus kakar telingamu ke parabola mah nyala, wah ino ka no. Nde, nah ino ya, ate no jaga, ne bodo ate yakno, apa pongkat nengajum ite dengan ndaq nengaruh, ndaq ne ke ngeno. Enti ya makhluk ini la yanfa'ukum wa la yadurrukum. Ndeq ne bun datengang manfaat, dit ndeq ne bun datengang mudarat makhluk ini ke no, no. Ino enti ke sehingga neneq doang tipaq ne tono, no. Nengke lamun ndeq tisi, HP ini si agama si pengajian, kalah HP si maksiat laun, nono malik ya ida, ke pekih kadu, ha? Pekih kadu. Coba ke, mun ndeq naraq pengajian di sini ke, lueq dosa sini tono, si betelanjang-telanjang, si memaling, si salang semate, si macem-macem ke no, ha? Yang puisi si bagus-bagus, akhirnya berimbang antara maksiat no bareng ke bagus, no sisi tengah nu ke. Akhirnya pun jauh ite tipaq dalem surga. Intina jagaq leq dalem no, ne bodo leq dalem deh, ha? No, ha? Kurung leq dalem sino ke. Ndaq kali naraq karena embel-embel manusia, no. Ino seperlu tatur no bagus. Ngendengin neneq no. Endengin neneq, neneq kaji, ndaq biang atengku si berpengaruh si makhluk no tipaq side doang. Ngeno lawan ngeros neneq no. Nah, tandaq langan si datengang ye ino, ka, ino. Tandaq si datengang ye ino, ka, ngeno. Eneq ke dateng sekali due ino, oh, neneqku, no, neng no, ndaq, ke ngeno si te. Akhir ndaq termasuk, sengaq riaq no termasuk syirik kode ino, no. Jelas? Masalah kepeng niki si kena hisab, no, si belo, si kena hisab. Selapuqanne, selapuqan kepeng halal ke haram, bueq kena hisab. Kanjeng no kat manik Nabi ente an malihi min aina iktasabahu wa ma fima anfaqahu. Kepeng piraq te hisabne siq Allah Taala, mbe hisabanne, mbe langan te mauq. Apakah hasil bebotoh atau hasil nungkulang? Ino ketuane te siq Allah. Terus demin tuahmu, wa ma fima anfaqahu, lembe te tepergunayang ya. Kadun te beli buntut ke atau kadun te beramal no. Julu mudi ini hisabne no. Selapuq kepeng hisabne siq Allah Taala. Selapuq due bandane gine meriksa siq Allah Taala. Yang perlu hati-hati no, ha? Nabi ente besuruq, "Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu." Periksa diri te, periksa harta benda te sebelum ite ne periksa siq Allah Subhanahu ka no. Cek ya, kepeng sine, mbe langan ku mauq ine. Awal langan halal, wah ku berbisnis, hasilku berjualan, kena ndeq ku nungkulang no. Terus mbe tipaqku ngadui nengke no. Kena no isi, akhirne berimbang no. Akhirne ndaq lueq arti paq maksiat no ke. Pelih ite laun, sengaq awis bontong seminggu ampun selesai masalahne ra. Awis bontong, ke no. Laguq ndaq sonde sugih, tao-tao care temangkun Nabi Sulaiman. Harta bendane seluruhne untuk agaman Allah no. Tengeno suangkun te muda sino jenene, dit ndaraq cerite melarat, ndaraq cerite miskin dengan rajin beramal, ndaraq. Dan wah araq cerite araq miskin rajin beramal, nepe ni kena beramal. Hah? Di ndaraq ceritene susah, kesulitan gati dah rajin beramal dah. Pemudaqne insyaallah taala, "In tuqridullaha qardan hasana fayudha'ifa lahu," nang Al-Qur'an. Mun te merotangin Neneq, perotangin Neneq ne lueq-lueq, jemaq lipat gandayangne dateng insyaallah subhanahu no ke. Usekatne tembus Qur'an no menangan setan. Ndaq, kepeang 10, bareh pedis, elorne jeraq mangan, ndaq dikal beli rokok, no. Akhirne nyelit, kepeang no kang, no kan? Burung sugul ngeno ka. No, ngeno modelne. Serepakne dine setanne berbisik. No, ha? Allazi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Serepakne dine berbisik di dalem atente, siaq ndaq tepayu doang. Dah, nah, ino ya. Lanjut masalah No. No nenggung ape? Terus. Ape no? Cukup, cukup syaratnya laguq dengan qabul kan. Ndeq tekena si ayat fawailul lil musallin. Ah? Fawail bagi dengan sembahyang. Memang tame ye tono. Ha? Fawailul lil musallin, cilake nerake wail bagi dengan si girang sembahyang. Sembahyang si ngumbe, alladzina hum an salatihim sahun. No, ha? Ialah orang-orang yang apabila mereka mengerjakan ibadah salat, hati mereka selalu lale, lupa kepada Allah. No. Ino coba tabawah. Sembahyang si sah ndeqne kobul nerake wail arahne. No, mule ye ni no, ye Quran no. Jari mun de mele, akene kobul sembahyangde, jagaq getaran atende leq waktunde si nyembah. Ndaq keli nelueq laloq lupaq atente tipaq Neneq kedah, jagaq gati ye kino. No, kede pedas naoq ye. Ye pade badaq ite si Imam Syafi'i. Lamun ndeq nebu pol atente nginget Neneq, mene-mene lime taoq. No? Mun ndeq nebu lime taoq, empat taoq. Mun ndeq nebu empat taoq, telu taoq. Mun ndeq nebu telu taoq, due taoq ke. Biang ni kemudahan nah ino. Mbe si lime taoq? Pertame, waktu takbir. Ndaq keli takbiratul ihram, mun masih gerunyam pikiran ate yate. Nekoneq nyambung atente nginget Allah, ampoq ngenang Allahu Akbar. No. Si kedue, kutika bace Fatihah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Si ketelu, kutika bertasdik, asyhadu an la ilaha illallah. No. Si keempat, kutika ruku dan sujud. Ke, tono? Wasjud waqtarib. Ke, leq sujud no, ite mendekat sedekat-dekatnya dengan Allah. Ke, si terakhir, indas salam, kutika ke. Mun ndeq nebu si lime, mene-mene empat, sediq sai ndaq leq ruku bareng sujud no, no. Mun ndeq nebu empat, mene-mene telu tono, kutika takbir, kutika bertasdik, bareng kutika salam, sediq iyyaka na'budu no, no. Mun ndeq nebu telu, mene-mene due, kutika takbir, bareng kutika salam. Mun ndeq nebu sino, mate bekah tetaoq kisiq te, ha. Tutuq wah, ha, ngono ne, nah ngono ye. Neh, ino ye. Keringanan-keringanan rukhsah leq dalem penjelasan Imam Asy-Syafi'i. Sing jagaq ite, ake ndaq tetame fawailul lil musallin. Kape masuk kere? Apa, Pak? Berhubungan dengan hadisun nafsi sebagai persyaratan umat ijabah. Raditu bima jaa bihin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maraq bahasanu, demen aku culuk, aku geger, geger aku nerimaq sembahyang lime waktu sini. Dateng, sehingga sembahyang lu merupakan warid langan Nabi ente tajalli. Allah subhanahu wa ta'ala. Warid. Ah, nah. Tajalli niki. Ya, dah, neh, dah. Lime waktu, lime tajalli niki. Jelas, kene pedas no. Ya, de, mulai ya, neh, ino, tajalli zat, tajalli sifat, tajalli asma, tajalli af'al, kance wujudiyah rahasia tono. No. Ya, nempuang diriq, nah, sebenarne Allah Taala sino melalui waktu si lime. No. Tu toq ne tempuang diqne Allah Subhanahu wa Ta'ala ke. Munah jelas isi temahamin je, insyaallah. Songeno anu ane. Yang pengenongkat Al-Quran, "Inna sholata kanat alal mu'minina kitabam mauquta." Sesungguhnya sholat itu, sembahyang itu adalah merupakan kewajiban atas setiap orang yang beriman, kitabam mauquta, telah ditentukan waktunya. Lamun lombok buaq maknane, apa mafhumna ayat ino? Sesungguhnya dengan si tetu-tetu beriman, taoqne waktu sembahyang no araq leq diriqne. No. Ino ya. Taoqne waktu sembahyang leq diriqne taoqne. No. Waktu zuhur leq mbe taoqne ke. No. Kira pedan waktu asar mbe leq awakne. No dengan beriman ino. No. Lamun ite ndeq teman bu tetu iman te, ini syariat kadung artiang ya. Sesungguhnya ibadah sembahyang itu telah ditentukan waktunya oleh Allah. Ke zuhur no panjak tengari, asar no redup sekeci, magrib no telep jelo, isya no ituan keci, subuh no, no, leq waktu, apa, terbit fajar sa, ke, no. Ino secara zahir ino. Lamun batin pada sangka, "Inna sholata kanat alal mu'minin." Sesungguhnya dengan si beriman sino kitabam mauquta, taoqne waktu sembahyang no leq diriqne ke no. Kita ni ya, waktu zuhur leq awak ni no. Sengaq tontok sentral nyawa. Ke tontok sentral nyawa ni tepiaq si Allah Subhanahu no, kira pedas no, ya deh. No, waktu zuhur leq puat. Leq puat. Kalau bahasa anu, tiang ijazah ini, ate tentang ngawin ni, ijazah lain, langan tiang lain kadang. Padane wah kah? Jadi menurut martabat tanazzul manusia yang terakhir ni, yaitu ahadiyah, wahdah, wahidiyah, alamur roh, alamul misan, alamul isan, alamul ajazah, isan. Nah, jadi kita manusia tajalli yang terakhir itu kan kawin nanti tajalli cuma bilangnya kan. Ya, luar biasa. Iya, kan, ya? Manusia ini tajalli yang terakhir, ya. Tono toq nenampak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngene pongkat manik Allah dalam hadis qudsi, "Khalaqal insan binurihi." Manusia sino piaqku langan cahayangku. Ke, no? Langan diriku, ke, no? Yang pernah alam insan, no? Deh, alam ketuhanan tajalli terakhir te, ke. Neneq no toq nenyata le diri, yang pernah wa fi anfusikum afala tubsirun. Apa, apa? Dah buka lalu ya, kah, tanah. No, dah buka tahu menangkan, no, no, no. Aduh, kan. Ngene. Si epen sembahyang ini dua. Nabinte bareng neneq te. Nah, ya. Ya, pen ini kena. Si epen sembahyang no, nabinte bareng neneq. No. Lamun ite si sembahyang, ite nyodok megawe. Ite nyodok ke. Ino selun depete ilmune. Carande si nyerah ye tipaq epene ino. Ke, ha? Ino depete ilmune. Ke, deh. Ke, insyaallah. Oh, ke, ngono. Jelas, oh. Anu bagus, bang nite si Allah Taala sembahyang dengan ide. Bebagus, ha? No, ke. Sehingga ibadah sembahyang niki persembahan Allah kepada hamba, persembahan hamba kepada Allah. Ke, no. Gambarne ngene ke. Mun de lalo, gin mekendengang puntiq bareng gedang tipaq aku, anggep de aku jadi gurunde, pasti ndeq de semal, ndeq de bagus, wah. Bagus gin dateng, wah, ini, no. Gambaran no ke. Semal ke ngeteang gedang. Ngeteang gedang piaq-piaq jalan darah ilaq dan nyedekahin gurunde piaq gedang piaq. No, kan no, ndeq. Nah, no gambar julu ke. Suntir deh, ya. Nang no sembahyang niki. Ndeq de semal nyedekahin lamun kurek-kurek, lamun ngeru-ngeru, lamun ndeq de bagus gin tipaq Allah Subhanahu ke no. Ino ndak, si epene nabinte bareng neneq te. Iye pe sembahyang ino, ha? Nabinte bareng neneq. Kan tengenang nabinte, benabinte bejulum buteng gawe leq, amput tembuteng ite nurut ye. Nabinte bejulum baca pecah, amput tembaca petih, no. Kepada sida, terus nabinte si turutne, neneq te, no. Neneq te nang wa qumu lillahi qanitin. Buteng ide Muhammad merangkung ku si buteng. Kepedas no rere, suama. Ke, ndak. Ke apa, Mas? Ino julu, Kang. Apa, Sa? Mbe naluyan inget leq dalem sembahyang, leq neneq lo di leq luar sembahyang. Ngene, afdalne de, karena de dalam sembahyang ni ite berdialog, ite munajat, ite berhubungan, ne lueq isi ite inget tono tipaq Neneq no, afdalne. Ne, sehingga ngene, mun tuah biase aten te inget leq dalem te si berhubungan nyembah, sugul leq tipaq penyembahan ingetan ino. Kutikaq te beraktivitas, tokol, meken, pasti inget aten te ndah aning no. Ine pun suruh tembiasayang ye si Nabi te Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basene riadah. Apa riadah? Latih atene, didik atene, akhirne tetep inget aning Allah ke. Mun ndeq turukang sekat, tidak. Harus turukang, ya Allah, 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 Allah. No, turukang ye ngeno. Ndaq kendeq urukang ye kene biase. Kan ite be beteto mangan ngurukang inan teleq papaqne, ite beteto mangan kan. Apa teto lekaq ngurukang aman teleq piaqne, ite regang dendean ite ngoros ite. Bengeno semesi atene, piang iregang, beregang tasbih enti ine, no. Regang ate, ake tetep inget aning ke no. Ngeno cara masiap deh. Afdalne, net lueqan ingette kutikaq berhubungan nyembah kepada bagusne, leq luar sembahyang pun juga teinget Allah. Sang tono toq tagin mate. No, ino ye. Beda afdal bareng bagus. Beda side. Afdalne, ne lueqan ingette tipaq Allah leq dalem te si nyembah. No, no, misuang no, ke, misuang julu. Ke, misuang. Ke. Oh, ke, ke, misuang. Ke. Iculuk, ke. Apa misuang? Apa nah? Oh, gitu, ha, nah. Syariatne kene pedas no, iya ndah. No, bawangnya bagus. Oh, kene. Nah, harus cerdas, otakne jadi guru misuang beketoan jenane. Mun te bebel-bebel jenane bau nyambung, mana kene pedas no, ndah, ha. No, deh. Bawangne bagus, ujel-ujelne si basong tono, bueq sedekah. Nah, tono syariatne, mbe no hak Allah tono leq bawang si ujel si basong no. Bareng mbe hak te ite ke. Nih, hak te ite mami suham make de pedas no ye, sesan acong si ngujel ino terima bah. Mbe hak Allah sekirane ndeqne Allah Taala nggerong keto, ndeqne keto ujel-ujel acong ino. Ke pedas side no, no, ndeq. Nyata ya, penggitan ya. Oh, ndeqne basong. Ne, ne, ku nyadap. Ke pedas. Nah, ino ke. Ke paham ino ke? Ke no. Terus mbe hak ite, mbe sing jadi kena ino, sing terima ngeno, cara ente ngeno. Ndaq sedang ate ente ngeno. Oh, neneqku dateng sedangne bawangku no. Hah? Alhamdulillah. Ke, mbe je sesan deng ujel ya, so neneq ke. Ine suka dume beberuk no. Jelas? Ke nyata ya hak hamba bareng hak Allah. Syariatne paham ke? Nah, bagus ini misuang. Bagus ini. Neme te pandangan zahir kanca pandangan batin samarino ke deh. Ndaq keli denggita acong merpotongan acong ndaq. Salaq ida ngede pedas nane, nelin potonganne ngeno ke insyaallah ngeno. Kapa masuk keri? Dari masalah riadah ini. Kita ketoan anget ini ya, nah hotel dia doang ngamalang ini kita. Oh, ndeq. Kita nale sembahyang, orang leq peken riadah. Jelas toh, ngene. Jadi, oh. Kona balaq intan. Ya kona balaq dia sedang toilet. Ndaq ne macem-macem gigi rangan. Noleh sembahyang ketau gigi. No, kata Memang tentunya. No. Ngene. Jadi dia ndak sepele kan, oh. Jadi waktu anu ini kan. Ndak nang gerben-gerben padahal. Tentunya dia kan. Tentunya. Aku demen aku, kena dah. Bagus. Ini mempan ilmu mentah malam. Betul, betul. Oh, ngene. Riadah, oh, neh. Memang ne watak manusia ida. Rata-rata manusia niki piaqne siq Allah Taala tabiat manusia apa side menangne leq luar ibadah wajib gine tame gine tempo leq dalem ibadah. No. Nah, jadi no riadah ino. Apa kena? Kurangin kegirangan ate yaq no, cinta no leq makhluk no. Kurangin ne kecil. Ene lueq kepeng te, iman-iman te bene engkeh pereng kelantong te berisi. Ndaq ne tame tipaq aten te no. Coba kurangin kecil kan, ha? Sengaq apa side menang siq aten te? Allah. Ino tembakne bareh siq ate no. Ke. Ino empun suruq ite tenang-tenang idup siq agaman te siq neneq te ne. Tebesinaq semamaq tenang-tenang care. Coba buktiang ongkatku ke. Sok naraq ite salaq sopoq nine atau mame terganggu aten te, dateng waktu ampun tetek berjemaah, ndeq tenyembah neneq. Ules dengan nine ditandaq ie tempo tono kono ano. Angkaq dendeq be kenyang lu pade besoal-soal bangsawan de kaq. Tenang-tenang be pade idup. Kangen sembahyang sawan de ino. Bare ules de sembahne laun no kenangku no. Ite semamang no masih ndaq. Ke terima araqne bisi tengah no, no, ndeq. Dendeq miaq-miaq engkol pade idup ngeno. Akhirne bagus ate yaq te nyembah neneq. Lah sering tiang alamin ya. Kire pedas no ya sekat tidak no. No. Terus ite niki ndaq riadah latihan niki. Begaq sulit te ngeyakinang neneq niki ke. Mbe buktine sok ndaraq kepeng, ndaraq beras, selapuq beq nangis keno. Coba butengang beras sekarung suruq nangis ndaraq mele keno anu ke. Nongku sekatne yakin tipaq neneq ida. No. No. Apa dah sangka no. Coba ke ndaraq beras ndaraq pongkaq ke pueq de kuran potongan terus keno ke. Coba tanggor ya. Atan dateng itu beras apa butengang ya. Tanggor ke nangis keno beras. Neme lalu keno ha no. Nah, ke gambaran ida ampun begaq sulitne pengamalan yakin no. Todokne gampang, ne muni todok ni pion melecos-melecos gin muniang ya. Pengamalanne begaq sulitne, riadahne ngeno mesin dah. Ngelatih ini ke tetuna masuk kerihino kande. Mun ndeq terdidik ingin kune sulit tidak kira pedas no ya. Ke jelas misuhan ke deh ke ya wah ino semehina wah ino kan deh puas wah ida pada ya suah ke insyaallah ngeno saudara. يا ربنا انصر جهاد نهضة العلماء بالذب عن بيضته.